Dentro de la cosmovisión de nuestros ancestros obviamente estaban presentes los cuatro elementos. Y como podemos observar en esta ocasión tenemos una flauta de fuego. Con ella normalmente iniciamos los conciertos o terminamos también. Tiene un sonido muy particular y nos funciona también para algunos conciertos donde normalmente necesitamos un poco más de espiritualidad, precisamente porque el fuego nos ayuda mucho. Vamos a escucharla. Para más sonoridad prehispánica, sígueme en mis redes sociales, Carlos Bastón Coyocowali, o nuestra página web, sonoridadprehispánica.com.